Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ko tim Gerami akan wisata kuliner Minangkabau ke daerah Malalak, yaitu Kopi Tatungkuik. Bagaimana Kopi Tatungkuik tersebut? Ikuti kami. Mantap. Segeh. Oke dah. Dari ma ide dapek Kopi Tatungkuik? Oh, ide ko? Iyo dah, awak dapeknyo kan. Idenyo baa dah sampai terpikirkan untuk mambuek Kopi Tatungkuik? Yo, pikirkan dulu, urang tu, urang kan jauah di serbuknyo, di anu kan. Terus ganti saringan tu kan. Oh, serbuk tu ganti saringan. Oh, pastilah mantap kopi ya lah. Sejak bilo ado Kopi Tatungkuik lah? Lah 6 tahun. 6 tahun. Oh, lah 6 tahun tagak situ lah. Peminatnyo alhamdulillah banyak ya lah. Alhamdulillah ya. Terus ko namo daerah? Malalak. Malalak. Jalan? Jalan. Oh, Nagari. Semua nama jalan apa? Semua Nagari. Jalan Cincin, Padang. Kapur. Malalak, Padang ada nah. Oh, Padang Lua, Malalak. Jalan Padang Lua Malalak. Oh, tembus ka. Jalan. Oh, iko lapau nasi. Oh, Jalan Semangka. Ah, tu. Jalan Semangka ya. Ah, iko lapau nasi, Putiah Basambuang. Putiah Basambuang. Spesifiknyo kopi tatumpuik eh. Kopi kalua jariang. Kalua jariang ya, ado kalua jariang, guys. Ah. Putiah Basambuang, baa kok Putiah Basambuang? Hah? Putiah Basambuang. Dulu urang gaek ka manggaleh-galeh nasi kan. Ya. Nah, nyo sapainyo tu batuka jo kakak. Oh, batuka jo kakak. Jadi namonyo dari dulu memang Putiah Basambuang tu namo kadai. Kadai. Jadi bagi pemirsa yang ingin, yang lewat jalan Malalak, jan lupo singgah di lapau nasi Putiah Basambuang spesifik kopi tatumpuik jo kalua jariang. Sabana mantap, sabana lamak. Makasih ya.